Jesteśmy po pierwszym meczu i panie trenerze, proszę powiedzieć, jakie wnioski z tego spotkania z GKS-em Tychy pan wyciągnął i jakie wnioski płyną, czego pan nowego dowiedział się o drużynie? Tak, to jest dobre pytanie, bo dzisiaj prawie mieliśmy analizę tego meczu. Była to bardzo konstruktywna, ja powiem tak, analiza, bo chcieliśmy aj od piłkarzy, jak widzą oni ten poziom, na którym graliśmy, albo co tam było dobrego, co tam było złego. Nie był to tylko monolog z mojej strony, albo monolog z moich asystentów. Piłkarze byli bardzo aktywni, przepraszam, też w tej analize, a treba povedať pravde taká, že tá hra nebyla nejak čekáva. Mali sme tam situácie brankové ze stálych fragmentů hry, ale čo sa týka hry samotnej, je tam dużo do popravenia a tam chceli sme to nie tylko na boisku v tréningách, ale i praktične teoretične to tam pokazať a ja myslím, že je lepiej jeden raz vidieť tí zdjęcia, ako 10 razy o nich gadać. Takže te analizy zrobili sme. Ja myślę, że tam coś się nam z tego podarzy dać i na boisko. Widziałem coś jakie nie całe mecze, ale coś jakie fragmenty z gry i u siebie tu na naszym boisku. A myślę, że nie możemy grać tak ryzykowo, jak graliśmy w tych ostatnich meczach. I dobre, chcemy nejaký ten presiu na przeciwnika, ale nie możemy być w defensywie tak otwarci. Także dużo pracujemy w tom tygodniu przed meczem w Tychach, aj v tom tygodniu przed meczem teraz u siebie na organizację hry w defensywie, na organizację hry w ofensywie. Także to jest to najważniejsze, na co tam kładziemy największą presję. Magda Fritz z Radia Bielsko. Ja mam pytanie, bo Podbeskidzie to jest jedyny zespół, który w tym sezonie u siebie jeszcze nie wygrał. To jest dla pana problem, bo jak pan przyszedł i mówił o pierwszych wrażeniach z szatni, to powiedział pan, że zobaczył pan takich podłamanych psychicznie ludzi, a żeby chyba przełamać coś takiego, to trzeba najpierw tu popracować. Co pan zrobi, żeby wreszcie wygrali? Ja myślę, że ten pierwszy krok już zrobiliśmy w tym zwycięstwem w Tychach, że już to jest dobre dla głowy, że tam nie mają teraz taką tu presję tego wyniku albo tego zwycięstwa u siebie za każdą cenę, lebo to powoduje to, że tam jest za dużo ryzyka w tom meczu u siebie. Także ja chcę być dobre, chcemy grać ofensywnie, chcemy grać z wysokim pressingiem, ale nie smiemy zapomnieć i na defensywę. A tam, jeśli zapomniemy na defensywę, dobre te mecze, które oglądałem tam, które graliśmy u siebie, tak było tam dużo zaangażowania w ataku, ale zapomnieliśmy na defensywie. A tam jeśliśmy nie dali na początku toho meczu bramkę, a potom zagrožil przeciwnik z nejakými kontratakami, už byl problém i mentálny v hlave tých piłkarzy, že hop, nebudem to za také ľahké, že musíme coś to zrobiť a tam ja myślę, że już jest czas na nejakú tú przerwę, na nejaký ten, nechcem povedať inny wynik, ale definitywne zwycięstwo u siebie, lebo každá séria má początku a má i konce, takže ja jestem o tom na 100% presvedčený, že ta przerwa będzie już teraz. Czyli koncentracja, rozumiem, przez 90 minut trzeba im wbić do głowy. To jest dobre wyznanie dla trenera. Tak jest, definitywnie. Koncentracja na 90 minut. Bo nie da się awansować przecież do Ekstraklasy nie wygrywając u siebie albo wygrywając czasami, prawda? Jest potrzebne każde zwycięstwo. Okej, wygraliśmy teraz na wyjeździe, nie było to pierwsze wygrane na wyjeździe, ale definitywnie, jeśli zrobisz 3 punkty na wyjeździe, musisz je doma u siebie potwierdzić. Także takie są prawidła. Także ja myślę, że te prawidła by mogli się, albo mielibyśmy teraz zrobić wszystko preto, aby się nam udało, lebo już aj w tej tabele widzimy, jak jest sploštěna. Tam nie jest to tylko Sosnowiec, nie jest to tylko GKS, alebo ja neviem, teraz išiel Górnik do góry, że nie są to tylko tie zespoly, które będą walczyli o awans, ale tam jest momentalnie, ja neviem, možno 8, keď rátam i nás, možno 9 družín, które będą chcieli do końca walczyć o ten awans. Także to zwycięstwo dało nam dużo w Tychach, ale da nam więcej, jeśli to potwierdzimy u siebie. Dostał pan gotowy zespół. Czy widzi pan jakieś braki?
Czy po pierwszej rundzie będą jakieś uzupełnienia, jakieś informacje? To je teraz ešte za šipko gadať, že ak na tej prvej konferencii prasovej gadalem, teraz je to okienko zamknięte a koncentrujeme sa na tých pivkaří, ktorých máme u sebe, aby sme z nich vyčongli co najvięcej. Ile sa nám udá, zobačíme na konci tej rundy. Ja myślę, že tam v tom okienku będziemy aktívni, ale tylko chceme więcej jakości. Nechceme ilość w tej drużynie, aby była ta drużyna za široká, ale musíme tam eventuálne, jeśli tak będzie, alebo będziemy chceli do tej drużyny doniesť novú krzew, nové impulzy, ale musia to byť piłkarzy lepší ako tých, ktorých už máme.